Dari kandang-kandangan kucing ini. Iya, bagus. Sakewala. Bapak ini. Siung. Ngeji semua. Uli liang sampek. Liang sampek. Eh, liang kubur. Uli sentuhan. Jero-jero anak lanang. Tiang ané madan I Babah Sampek. Tetujoné patuh sareng jeroné. Jagi ngrereh sané madan kaurungan. Kemu kahaji. Eh, udah duduk. Tak ada odol. Sikat. Apa jual ini sikat? Papan patut dengan alasan. Benar bukan kurang. Bapak tidak tepat tujuan. Lan bareng-bareng. Boleh ini. Beli makan di mana? Jalan bareng-bareng, jalan. Oh, tiang tadi kita lagi jalan sih. Ah, mangkin dulu. Sadurung mamargi ngriki ke haji. Niki wénten pengumuman niki. Sedap aja. Wénten pengumuman. Ada nak kehilangan dompet warna krem. Misi pipis 600.000. Yén saget manggo, uliang ke panitia atau ke kuli Babah Sampek. Nih, sajani, sajani. Sapa sira menjadi sané menemukan dompet punika ngirim nggih waliang nggih. Nika wénten pis 600.000. Dompetné warna krem. Ayo, coba dulu. Lan bareng-bareng jalan. Tunggu dong. Ini aku makan. Ini atuang yang dibeli. Ini atuang itu. Ketang. Atuang muli. Zaman kecil-kecil ya, kan? Iya. Beli, makan jangan lupa. Kita sama kita. Ada, ada, ada. Ada. Jangan lupa. Memangné awaké genit. Ngomong genit ini lagi ngomong tikus. Adik mau ke mana? Jago darah kita. Jangan marah, aku hanyalah ingin berkenalan. Pak, udah datang. Tidak tahu malu. Kalau ingin kenalan, datang saja ke rumah. Oh, alangkah senangnya. Adakah dadong? Ada, dadong. Ah. Menegakkan R3 ada. Adakah kuluk? Ada, galak. Ada, tapi galak. Wih, oh, minyak rabies, nah, ya. Tegehkah témbok? Wih, tegeh. Maklancingkah jelanan? Klancing, aku tuh segemone. Misi waulukah jelanan? Misi bekati. Wah, wis deh, daunnya nih, medem di penjara nih. Buat témbok tegeh, klancing, waulu juga tuh. Kalau begitu, aku pulang dahulu, lain kali saja. Datang wayang. Saya lolos sama nawaké, karena ini lolos, ada lolos, murah. Aku di sini rame. Nah, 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 nah. Itu saya beli. Bapaknya nyén ada méngé. Ada di sini. Nyén. Yuk. Yuk, nyén. Yuk. Yuk. Bim. Bim. Oh, yuk, Bim, sih, ada orang. Ah, Bim, Sim. Oh, Bim, Sim. Yuk, Kim, Sum. Oh, yuk, Kim, Sum. Ada nama kita, Bang? Cong. Cong apa tuh? Cong. Yang penting jangan. Ayo, ayo. Oh, apa ini? Ini apa, Not? Es batu. Di depan. Bangka-bangka. Sini malah kamiang. Rum. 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 Ini ya, awak kita. Rum, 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 rum. Bengkel tunas motor awak. Ayo, nah. Dia takut cupu ini, kejam. Siap, ya, ini kantong jaya kamu. Jadi, jadi caranya, yai apa? Awaknya pengantin. Jadi, punya. Déwék sing bisa. Rikala masanding, timpuhina. Beli nu inget tekén sembahyang Ratu Jagati. Beli melah lakar bareng-bareng. Beli sing bisa bareng-bareng. Cepet aja. Jalan jani balé selakin sampé. Dadi, atingalin sing patuh padumané. Pemuda adi lebihan lan tongos beli betingan. Dumuné aja beli. Tahu kan? Ih, itu mara. Mara madan patuh. Ayo, tegalan-tegalin. Patuh padumané lagi. Lautang masane lagi. Apa nih betul? Pang sing terlambat lagi, Mas. Bima kelawan batis adine ngliwat teken sami. Jani adi kena daya. Nah, pengalih bayar. Sing lima. Buah goceng. Oh, goceng bayar. Kita lanjut, ya. Suksma. Di lautang gue besar ya, di. Tiang bisa dulu. Bener gati hukumné. Né mapan iraga adané suba lakar tamat. Apa ada temon-temon? Apa ada kenang-kenangan itu jalan orang? Jalan iraga paling. Ayo. nanti. Tuah ngelah duit nanti. Tempo di dalamnya nanti. Maka iraga mai melah. Apa ada orang, apa ada orang tenang-tenang. Supaya yang jadi pasti ke depan. Jadi, apa sih yang disebut dalam jadi girang-girangan? Bener. Yén maan beli suba ada bunga. Yén adi sida makan bunga. Apa sih ya? Apa jadi takdir? Beli sida akan Saja. Saja. Nah, lautang. Saya punya lagi. Saya punya lagi. Makatan. Lautang. Saja adina. Tiang sayang beli. Yén beli ngundang adi mantingang jaun beli. Saja adina. Saja adi. Saja adi. Saja. Beli lugati kalau mantingang jaun. Saja adi. Saja adi. Lihat. Sayang adi. Lautan, lautan. Ah, pasti. Wes. Lakar beli panganan. Ané jani, panjaké beli. Pantingan calon beli. Kedok, beli liu pantingan calon. Mari lagi. Adi sing dadi nolak. Dia dadi nolak. Adi sing dadi nolak. Mari lagi. Panjaké jadi. Keling. Niki ketemu Keling. Né suba jodoh. Aduh. Aduh, Uli. Ngejer batis kelain, Uli. Aduh. Aduh. Adi. Dong kéné Adi, kai sing tawang Adi né beli suba andal bacud. Penyugih di Wanci Kuta. Tuh, bapan Adiné tuah kongsi kerja beli. Né beli ningalin Adi muda buka kéné, bokong berang-ambring, nyén ané bani ngénéang ragan Adiné. Berang beli. Nyén ané bani maparikosa ragan Adiné. Orang tekén. Apa sira purun? Parikosa kaya. Apa sira? Beli. Dong jelema kekéngkén né bani parikosa Adiné. Aluh iba ketelang layah tanpa tulang di depan waké. Mar cai nawang, waké Babah Samprit. Di Babah Samprit ada waké. Di Babah Samprit. Cocok. Cocok terhadap ini sapi. Binatang suku empat yang cari. Mati cicing. Pangawang cai. Né waké Babah Samprit. Uli bocu negeri apa pangawang cai? Uli bocu. Wah, bantu kontrak. Beli, lawan jelemané kéné. Kurang ajar. Kurang ajar. Wani jaga waké. Anak buah Sembalan Maja. Nyén Sembalan Maja, awak nak kenal. Aku udah mancu, main nak ngalih bakal awaké. Jadi kena kéngkén-kéngkén. Bakal, kalau nggak nanya nasi awak. Eh, buat bedak, dikit-dikit ini tepuk. Ini siapa dia? Melar mana tuh? Kelebihan kegorokan saya. Wah, ini jelema punya. Ini cicing setan nanti. Saya wanen jawab itu. Eh, kamu jadi ini jelas tak tahu. Ada yang takut tuh. Oke, sing takut. Pesuang. Siap apa cai bisa ya, pesuang? Bertiga tahun lah di Banten itu. Eh, tahanan sudah apa ya? Kéngkén cai di Banten. Tahanan. Ada kan tempe. Siap, awaknya. Bang. Tahanan. Eh, Cimahi pada larang. Cianjur Sukabumi. Cai naik lakar tendang, lakar jago, masi tai. Sampunang, Beli. Niki wantah kulit tiangé, Beli. Hati-hati, Bang Khalid, anak punya. Besar, Beli. Kéngkén tadi. Dong cicing kéngkén lagi. Itu apa lagi? Bener, Beli. Nih. Bang jago, awak. Adi. Kok kéngkén sujatiné, Adi? Adi beli orang kembali khusus pada rekan, rekan Adi. Kan kéngkén sujatiné, Adi? Beli, beli, beli. Ampurayang tiang, Beli. Titiang wantah nguji tresnan Beli saking tiang. Kali. Kali. Nah, bakal kali. Makanya dini meroman. Yang sarubat lagu. Antos dumun tiang, Beli. Ini sujatiné. Yén Beli mula tresna kapining tiang, melah dengan janji tiang ini. Telu pitu, nenem papat, terus takut, dinan itu, yén Beli mapabujan tiang ini. Telu pitu, nenem papat, terus takut. Dinan itu nyanan Beli mapabujan. Kali, awak kali, kali jam ini kayak udah. Mapan kali pacang ulang tahun, ini ampun udah kali. Ampun, Dayang, tiang. Jadi, pamit. Beli suba kresep dengan semayang aku. Angkosang dulu. Beli, ulang aja adik saya dulu. Kapan? Nah, mangkin ring acara hurah-hurah wénten kuis. Niki kuis sumbangan dari Bapak Bupati Buléléng. Tepuk tangan. Ida dané sareng sami. Ngelika pon ka Pusung Biu. Cakep napi? Meli céléng ka Pejatén. Kalau kita sudah bersatu padu, niscaya Buléléng tetap patén. Ada sumbangan untuk merayakan perkawinan Sapik dengan Intai. Nah, mangkin yang bisa jawab, silakan maju ke depan. Pertanyaan pertama, siapa nama Bupati Buléléng? Ayo, 50.000. Ayo, 50.000. Ayo, baik, baik, baik. Wah. Siapa nama Bapak Bupati Buléléng? Ini. Ndén. Siapa? Rasa mudik. Siapa? Nyoman Sucidra. 100. Ini. Makanya di kekecilan. Ini. Alamat. Alamat. Yang nama beli sam-sam beli itu tidak kembalian kayu. Sponsor. Aduh, lagi. 50.000. Apa moto Kota Singaraja, Buléléng? Apa motonya? Apa? Buléléng patén. Sa, 50.000. Nggih, makawan juga kembali, makawan. 50.000. Mana dekat? Apa lambang Kota Singaraja? Ayo. Ayo, maju, maju, maju. Lambang Kota Singaraja. Singaraja. Wih, doyok ya. Nah, terima kasih. Kalau lagi, kalau lagi set, set, set. Oke, semua. Kan tidak berkele-kele, langsung cair. Ini dua kan, ya. Lagi 50.000. Siapa nama Bapak Wakil Bupati? Oke, baik, oke, oke, jadi oke. Tadi patok apa ini? Awak apa bahan honor di milu? Oke, oke. Nah, ini Bang, coba ini. Oke, Mas. Bang, Bang. Ya, tentang, Bang. Siapa nama wakil Bupati Buleleng? Perasaan. Bisa-bisa nggak pamit. Awaknya kan bisa nggak pamit. Nama wakil Bupati Buleleng. Ada nama Subida ini. Nama Subida kan tukang pijat. Kenapa nak banyak terus? Aduh, aduh, kenapa hibrida? Ayo takon, ayo takon. Ayo takon, ayo, ayo takon, ayo takon, ayo takon, ayo takon. Ayo takon, Dik. Nen, nen. Nen. Ada kisi-kisi. Menék, menék, menék. Menék kan, menék. Menék, menék, menék. Menék, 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 menék. Eh, kan menék apa kan tiga cai? Ya, waktu cerik ini tuh. Saya dolar. Jagur batangé. Apa singkatan dari bulpes? Aku galak lagi. 50.000. Ini sampo cek banget. Lagi 140.000. 50.000. Nyén adané adéné Sampik. Ha. Ayo, ayo. Ayo, maju. Adéné Sampik, nyén. Nyén adané adéné Sampik. Aduh, yang gaé. Kok kabarné Sampik? Bukan, bukan, yang cewek. Nanti kamu ya, aku ada. Nyén adané adéné Sampik. Oh, Bapak itu tadi. Oh, iya, ya. 50.000. Salah. Adéné I Sampik adalah Dék Tamu. Tamu adalah akéh orang, akéh orang, akéh orang tamu, akéh orang tamu, akéh orang tamu. Ai, Indonesia, Indonesia. Nek, nek. Indonesia, Saleh. Ah, adéné I Sampik, Dék Tamu. Tamu mana? Ini panjang jauh. Contohnya, satu sekolah maju. Ah, tukang buka, tukang buka. Murkana mana? Timpal ada nih. Ada olah-olah. Ada olah-olah. Ah, 50.000. Alat gamelan tradisional yang melakar dari bambu misi bolong-bolong. Nah. Ini apa namanya? Apa? Ah, 50.000. Ini, guys, ini. Ini MC-nya kan dulu nih, MC. Lagi 50.000. Hei. Ayo, silakan maju. Masakan yang melakar dari basang, tengahné mesengseng isi. Kalah, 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 kalah. Uang sudah habis. Nanti dilanjutkan Bulpes tahun depan. Nih, Bapak sampai. Uli. Ah. Aran sang sang, aran yang sang, cong cing encing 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 cong cing. Ya. Cong cing encing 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 cong cing. Bro. Apa laguné? Gending perang duka. Aram sam sam, aram sam sam, sam sam guling, sam sam guling. Udah bisa. Oh, bisa ngening, Kli. Kli. Nah, nah, nah. Ada mulai cincin kopi. Apa tuh? Ngicén kopi penyakit ada baru. Tanggal itu waktu bisa bekerja. Nah, nah, nah. Karena cuma kan moyok belum ada nih. Ini latihan, latihan, semua latihan. Nah, nah. Apa hiburan sampun kali? Wayang wong sampun, wayang kulit. Nah. Jogéd. Gong kebyar ke baru. Pacang resepsi mau keliling. Wah, sampai. Kéngkén resepsi pasti ngelah pipis. Itu resepsi sing ngelah. Bah, ini jadi gini. Bah, nangkané apun. Nangkané apun. Lan kudang bungkul, man. Beliang siap apa sih, oke. Nah, ya, suruh makan-makan, ya, pusing, ya, jangan. Aduh, bisa kakek dong. Anggon kaldu ini menang apun. Apa, apa, begini makin. Nah, ini ada orang gede yang ngasih mereka. Nih, sawiréh pianaké lakar nganten, déwéké lakar ngelah mantu. Nah. Ini bagi apa sih? Hei. Yén ngelah mantu, yang dot pang ngelah cucu. Nah. Mana? Lihat, dia dot cucu.